Ëmmer wann ech un den Hierscht denken, dann ass dës Saison fir mech orange gefierft, well d'Beem dann hir schéi faarweg Blieder kréien a well och endlech erëm Kürbis-Saison ass. Ee vu mengen absolute Liblingskürbissen ass de Butternut Squash an ech maachen haut eng super Quiche domat. Fir meng Quiche brauch ech e Butternut, gereechert Lardonen, Parmesan A gudde Salbei. Eng Quiche ass wierklech eppes ganz Wonnerbares. An en plus ass eis Groussregioun jo och nach fir d'Quiche Lorraine bekannt, déi vun eise franséischen Noperen erfonnt gouf. Dat Wichtegst bei der Quiche ass den Deeg. A mäi Grondrezept ass wierklech super einfach a léisst sech mega gutt verschaffen. Ech brauch dofir 250 Gramm Miel. An 125 Gramm kale Botter, deen ech schonn a Cubë geschnidden hunn. An et kënnt och nach en Téiläffel Salz derbäi. An dat mixen ech elo bis et esou wéi Broutgrimmele gëtt. Dat kéint een natierlech och vun Hand maachen an einfach de Botter mam Miel zesummereiwen, mee dat heiten, dat geet wierklech vill méi schnell. Sou, do kënnt elo nach en Ee derbäi. An och nach 35 Milliliter Waasser fir dat Ganzt ze bannen. An esou schnell kann en Deeg entstoen. Wierklech, dat ass einfach perfekt. An den Deeg, deen ass elo nach e bëssen ze vill mëll, dat heescht ech formen en elo an eng Scheif an da kann en e bëssen an de Frigo goen fir fest ze ginn. A wärend den Deeg rascht, këmmeren ech mech ëm meng Fëllung. Eng traditionell Quiche Lorraine gëtt nëmme mat Speck a mat engem Eeërflong gemaach. Mee ech benotzen haut nach e ganz hierschtlechen Ingrédient, an zwar e Butternut-Kürbis. De Butternut huet eigentlech eng ganz douce Schuel, et kéint een déi souguer matkachen, mee ech schielen en awer ëmmer léiwer, well heiansdo ka se awer haart sinn. A wat beim Butternut cool ass, ass dass en guer net esou vill Kären huet, dat heescht nëmmen den ënneschten Deel huet Kären an de Rescht ass nëmme puert Fleesch. Ech huelen d'Kären eraus an de Rescht gëtt a kleng Cubë geschnidden. An d'Fleesch vum Butternut huet esou e richteg gudden, botteregen, douce Goût. Also et ass wierklech e Kürbis, deen ee fir ganz vill verschidde Saache benotze kann. Ech maachen och ganz gären Zoppen domadder. Ech brauch am Ganzen ongeféier 600 Gramm. An dat Ganzt kënnt elo mol als éischt nach an e Bakblech, well ech baken de Kürbis vir, well e soss dono géif an der Kichen nach ganz haart sinn. Ginn ech nach e gudde Schotz Olivenueleg derbäi an natierlech eng gutt Portioun Salz a Peffer. An da kommen och nach zwou Knuewlekszéiwen derbäi an déi brauch mer mol net ze schielen. An dat ka lo fir eng hallef Stonn bei 200 Grad an de Schäffche goen. Wärend de Kürbis am Schäffchen ass, këmmeren ech mech ëm déi aner Saachen, déi nach a meng Kiche kommen. An ech kombinéieren de Butternut haut mat gereechertem Speck a mat Salbei. An als éischt broden ech meng Lardonen un. A wann ee gären eng vegetaresch Versioun vun dëser Quiche mécht, da kann een ganz einfach Geessekéis bei de Butternut derbäi ginn. Mee dee brauch een natierlech net als éischt unzebroden. An als nächst broden ech dann d'Salbeiblieder un. Ech broden de Salbei kuerz un, bis en ufänkt knuspreg ze ginn, well en da seng Batterheet verléiert. An da brauch ech elo nëmmen nach dee gudde Flan ze maachen, dee bei kenger Quiche feelen dierf. An traditionell ass dat einfach nëmme mat Eeër a mat Ram gemaach. A fir 3 Eeër benotzen ech 300 Milliliter Ram. Da kënnt natierlech och nach Salz a Peffer derbäi. An ech ginn och nach e bëssi Parmesan derbäi. An dat géif net an d'original Quiche Lorraine kommen. Mee bon, et ass jo mat Kürbis, dann dierf ech och nach Kéis derbäi ginn. Sou, an an Tëschenzäit misst och mäi Kürbis prett sinn. Oh yes! Ei! Perfekt! An ech huele lo déi zwou Knuewlekszéiwen a pressen déi, well déi si lo gutt mëll ginn. An da vermëschen ech dat nach mam Kürbis. An da brauch ech lo nëmmen nach mäin Deeg auszerullen a meng Quiche ze fëllen. Dat Wuert Quiche kënnt iwwregens vun dem elsässesche Wuert Küchele, wat erëm enk aus dem Däitsche kënnt fir Küchlein. A lo kann ech den Deeg eriwwer a meng Quicheform hiewen. Zwar rullen ech en op sech selwer op. An dann schwuppsdiwupps geet et scho riwwer. Jo, an dass e bëssi vill Deeg fir eng eenzel Quiche. An dowéinst maachen ech dann eben nach eng kleng Mini-Quiche fir derbäi. A lo picken ech nach puer mol an de Buedem vu menger Quiche, fir dass en och net opgeet. An dann kann ech schon alles drop maachen. De Butternut. D'Lardonen. An natierlech de Salbei. An zu gudder Lescht kënnt nach eise gudde Flan driwwer. An da kann dat Ganzt elo fir eng déck hallef Stonn an de Schäffche kommen an dann ass meng hierschtlech Quiche mat Kürbis scho fäerdeg. Gudden Appetit, bon appétit, guten Appetit!